Kei te pā o Rangiriri tonu a Pōtaka Maipi i tēnei wā, ā, kei tōna taha te kaitiaki i te pā o Rangiriri, a Brad Totorewa. Pōtaka, kei a koe. Ā, kei te whiti mai te rā ki runga i a mātou ki Rangiriri nei mō te ahurei o Rangiriri. Kei taku taha, ā, ko te kaiwhakahaere, ā, ko Brad Totorewa, kei a ia, ā, kei roto i tana ringa ko te pū. Nō reira, he aha koe i, i mau mai tēnei ki te ahurei nei? Ā, he pū pārera tēnei. Ā, he tohu, tohu noa, ā, e whakamihi i te āhuatanga o te pāhuatanga o konei. E āki te mea, e akiaki ki te tamaiti i te whakamau, engari e kite mai ai rātou i ētehi tohu e taea ai te kōrero mō tōna hītōria. Nō reira, ko te hītōria noa tēnei e pupurutia, e pupurutia ana i tēnei taonga. Ā, ko te 162 tau tēnei. Anā hoki, āe, koia. Nō reira, i rongo ake au i te kōrero ki runga i te ātamira nei, ki runga i te papa tūwaewae, he aha te take i kawea mai ngā tamariki konei? E 21, ko te kaupapa matua i tēnei rā, Ko te whakamaharatia i te 162 tau i riro ai ō tātou tūpuna, ka riro tahi i te whenua, ā, ka rua, ko te whakamānawa i te oranga o te tangata, e kīa nei ko Tarawhitiao. Ko ō kupu e whiti mai ana te rā, e tere ana te kārohirohi. Nō reira, ko tā te Māori, te nuinga o te wā, e ū ki te taha pō, e whakamihi ō tātou mate i ngā wā katoa, I ētehi wā, me tahuri tātou ki te ora. Nō reira, ko tara whiti ao, whiti ao, whiti, whiti ora, he mea tō mai ngā tamariki ki runga i tō rātou whenua ake, waiatatia ngā waiata tuku iho. Nō reira, ko ētahi o ngā waiata kei ngā kura, whakamaramahia mai tērā taha. Ā ia tau, ka whakarite e ngā kaiwhakahaere o Ngāti Naho ngētehi waiata tuku iho hei ako, Hei ropiropi rānō i tēnā kura, i tēnā kura, i tēnā kura. Hei aha? Hei whakaora i ō tātou waiata. E piki ai te tokomaha o Waikato e mōhiotia ana ki ngā momo waiata tuku iho. Ka wehe noa mātou i ngā waiata matua o te wā, e tahuri ai tātou ki ngā waiata kāre kaha waiatatia ana ngēnei rā. E rua ngā pātai kei te toi. Hoi anō rā hei te wiki e tū mai nei ka tū tētahi oha, hui nui o te ohanga ki te ao. He aha i whakaaro ake ki tēnei hui? Ā, hoi anō, kei a Te Arikinui te kupu matua, engari te wāhanga ki a au, anō nei, ā, mā tātou anō ai tā tātou ara hei para, hei takahi ki te ora. Nē, ko te kupu a Kingi a Tūheitia e mea ana, kia kaua, kia tangohia ngā pūnitanita o te whenua, o te, takahi ai te ara ki te ora. Nā, nō reira, ko te ara ki te ora, ko te ōhanga ki te ao, tētehi ara anake. Ko tēnei rā, he ara anō, mā roto mai i te kapa haka, E piki anō ai te ora o te ao Māori. Hoi anō, he kaupapa anō kei mua i tō aroaro, kei mua i te maiorooro rangiriri, kua karangahia he hui nui ki tēnei whenua. He aha i karangahia te hui o Hauraki Waikato ki konei? Āhua anō, ka kore pea te iwi e mōhio Ko te tari tēnei a Hana Rāwhiti Maipi Clark. Nōna tēnei whare, nōna hoki tēnei whenua, nōna tēnei tari. Nō reira tika ana kia whakakao mai o roto, ngā tangata o roto mai i tana rohe ki konei, ki te āta wherawhera te huarahi kei tana aroaro. Koina tana kupu inā konei. Ka waiho mā taku iwi anō au hei tohu ki te ara tika. Nō reira, ko te ara oranga mōna, ko te ara o te ohanga ki te ao, ko te ara i runga anō o Rangiriri, e kotahi rātou katoa, rātou anō rātou. Taku pātai whakamutunga, hei āpōpō ka mutu ai te hui? Hei āpōpō, tae mai ai ngā marae o konei, o te takiwā o Waikato. E, ka tū tahi ngā mokopuna, tuatahi, tuarua, me ō rātou tūpuna ki te atamira. Waihoki rā, e waiatatia ana aua waiata e whakaora anō ai te mōteatea me ngā waiata tuku iho. Nō reira, āe, ka tū ki konei, ko te rangi tuarua tērā. Ā, tēnā koe Brad, otirā, ā, tēnā koutou katoa e mātakitaki mai ana i tēnei ahiahi.